Сывлӑх сунатӑп сире хисеплӗ ентешӗмсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӑн хыпарӗсем ҫапларах. Республикӑн экономика министерствипе прокуратура ӗҫченӗсем Шупашкарти апат-ҫимӗҫ хакне тӗрӗслеме тухрӗҫ. Чӑваш тӗнчин шурсухалӗ Виталий Станьял 75 ҫул тултарчӗ. Вӑл паянхи кӑларӑмӑн паттӑр сӑнарӗ. Пушкӑртри Слакпуҫ ялӗ хӑйӗн мухтавлӑ ывӑлӗн Константин Ивановӑн юбилейне чыслӑн кӗтсе илме хатӗрленет. Апат-ҫимӗҫ хакӗ виҫесӗр ӳсесрен тӗрӗслекен органсем сӗтел вырӑнӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Черетлӗ рейда паян республикӑн экономика министерствипе прокуратура ӗҫченӗсем тухрӗҫ. Шупашкар суту-илӳ комплексӗн пахча-ҫимӗҫпе сутӑ тӑвакан павильонӗнче тавар туянакансем нумаях мар. Ҫакна ӑнланма пулать ӗнтӗ. Ӗҫ кунӗ паян. Тата ирпе тӑхӑр сехетрех кам пасара васкаса килӗ-ха? Купӑста сутакан ҫак хӗрарӑм ӑна Муркаш тӑрӑхӗнчен илсе килни пирки калать. Туянакансем те пур. Ҫимӗҫ сутӑнать, анчах ӗлӗкхи пекех мар. Килограмӗ 25 тенкӗ пулсан та ытти ҫӗрте ӑна 30 тенкӗрен йӳнӗпе илеймест ӗнтӗ. Тӗрӗслевҫӗсем хамӑр патра туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ кӳрсе килнинчен йӳнӗрех пулнине те палӑртаҫҫӗ. Пролетари урамӗнчи лавккара та прокуратурӑпа экономика министерствин ӗҫченӗсем вышкайсӑр ӳссе кайнӑ хаксем тӗл пулмарӗҫ. Ытти ҫӗрти пекех сӗт-турӑх кӗрпе хакланни сисӗнет, теҫҫӗ тавар туянакансем. Лавккасем тӗрлӗ акцисем йӗркелесе хамӑр патӑрта кӑларнӑ пахча ҫимӗҫе йӳнӗрех хакпа сутмашкӑн тӑрӑшнине вара мухтамалла кӑна, палӑртрӗҫ рейда йӗркелекенсем. Пичет кунне чаплӑн уявлас умӗн йӑлана кӗнӗ йӗркепе Чӑвашра журналистсен чи сумлӑ наградине Ҫемен Элкер ячӗллӗ премине тивӗҫлӗ ҫынсене палӑртаҫҫӗ. Ҫав тӗлӗпе ӗҫлекен ятарлӑ комисси хӑйӗн черет ларӑвӗнче чи пултаруллисене суйларӗ. Комисси членӗсенчен ытларах пайӗ ҫапла майпа Ҫемен Элкерӗн премине тивӗҫлисен йышне чи ӑста икӗ чӑваш журналистне кӗртрӗ. Ӑна пирӗн ӗҫтеш Чӑваш наци радио редакторӗ Роза Деменцова тата Хыпар хаҫат тишкерӳҫи Ирина Клементьева тивӗҫрӗҫ. Николай Никольский ячӗллӗ премие вара хальхинче чӑваш журналистикипе пичетӗн энциклопедине пухса кӑларнӑ авторсен ушкӑнне пачӗҫ. Паллӑ ҫыравҫӑ Герман Желтухин Леонид Ильин премине тивӗҫрӗ. Канаш чукун ҫул станцийӗнче цистерна паллӑ мар темӗнле япала тупнӑ. Ӑна Федераци хӑрушлӑх службин Чӑваш Енри управленине экспертпа криминалистика тӗпчевне ӑсатнӑ. Бомба евӗрлӗ япалана Канашри станцире тӑракан вакунсене тӗрӗсленӗ чухне пуш цистерна айӗнче асӑрханӑ. Унпа пропан газ турттарнӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Тӗрӗслевҫӗсене сиччӗвлентернӗ япалана хура полиэтилен пакетпа чӗркенӗ пулнӑ. Вырӑна тӳрех транспорт полицийӗпе ФСБ ҫитнӗ. Тӗплӗ тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн чукун ҫул ӗҫченӗсем тупнӑ япалана вӗсем пӗрле илсе кайнӑ. Газ цистерни Канаша кӑрлачӑн 12-мӗшӗнче ирпе Куйбышев чукун ҫулӗн полигонӗнчен ҫитнӗ. Ӑна тӳрех тӗрӗсленӗ пулнӑ, анчах та ун чухне нимӗн те асӑрхаман. Шупашкарти пӗр хваттерте наркополицейскисем марихуана хатӗрлекен лабораторие тупса палӑртнӑ. 33 ҫулти тӗп хула ҫыннине тытса чарнӑ, унран наркӑмӑш хатӗрлемелли кантӑр, 150 грамм марихуана туртса илнӗ. Наркотӗрӗслевҫӗсем ҫывӑрмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулхи кану кунӗсенче наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе ҫыхӑннӑ 22 преступлени палӑртнӑ. Ӑс-тӑна пӑтратакан 100 грамм наркӑмӑш туртса илнӗ. Кашнинпех тӳрех уголовлӑ ӗҫсем пуҫарнӑ. Наркополици ӗҫченӗсем республикӑра пурӑнакансене ҫынна ухмаха ертекен наркӑмӑш сутакансем пирки пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Камсем вӗсем, ӑҫта сутаҫҫӗ вӗсене? Шанчӑк телефон номерӗ 23 01 00. Кирек хӑш вӑхӑтра та шӑнкӑравлама юрать. Паян республикӑри 24 ача француз чӗлхин олимпиадине хутшӑнчӗ. Ҫапла майпа Раҫҫей олимпиадисен регионти тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Вӗренекенсен хушшинчи тупӑшусем нарӑс уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен пырӗҫ. Пурӗ предмет олимпиадисене тӑххӑрмӗш вунпӗрмӗш классенче вӗренекен 2000 ача хутшӑнӗ. Вӗсем пурте районти тапхӑрӗн ҫӗнтерӳҫисем. Чӑвашсем паллӑ ӑсчахӗ Виталий Петрович Станьял Кӑрлачра 75 ҫул тултарчӗ. Кивӗ календарьпе паян ҫуралнӑ кунне уявлать вӑл. Вӑл «Молодой коммунист», «Коммунизм ялавӗ», «Советский чуваш» хаҫатсенче, Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче, гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче вӑй хунӑ. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче чӑвашлӑхшӑн ҫуннӑшӑн националист тесе те айӑплама пӑхнӑ. Ҫапах та вӑл суйласа илнӗ ҫултан пӑрӑнман. Тӳрӗ этемӗн тӳпи пысӑк, тенӗ халӑхра. Виталий Станьял чӗрӗк ӗмӗр ытла Ҫилҫунат литература пӗрлешӗвне ертсе пынӑ. Нумай ҫыравҫа анлӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Литературӑпа фольклор кафедрин ертӳҫи пулнӑ вӑхӑтра халӑх сӑмахлӑхне пухас тӗлӗшпе студентсемпе нумай-нумай экспедицие ҫӳренӗ. Унӑн тӳпи вӗрентӳ ӗҫӗнче уйрӑмах пысӑк. Вӑл кӑтарту хатӗрӗсем, вӗрентӳ программипе учебниксем ҫырса пичетленӗ. Виталий Петрович талӑкӗпе ҫывӑрмасӑр ӑслӑлӑх тӗнчин авӑрне путать. 10,000 ытла кӗнеке упранать унӑн кил библиотекинче. Авторсем алӑ пусса парнеленӗ илемлӗ сӑмахлӑх кӗнекисем, энциклопедисем, ал ҫырӑвӗсем йӑлтах пур кунта. Шел, вӗсем те ҫунма пултараҫҫӗ иккен. Пирӗн тӑван кил икӗ хут та ҫунса карӗ. Ман пӗтӗм библиотека студент чух ҫырнӑ поэмӑсем, роман, Хура хурӑнсем или тепӗр майлӑ Хура асамат сарамачӗ ятлӑ роман ҫунса кайрӗ алҫыру. Ун чух пичетлеме май ҫук. Тепри Китан мучи ятлӑ поэма Тутарстана кайса курнӑ хыҫҫӑн Охотников йӗрӗпе ҫӳренӗ хыҫҫӑн ҫырнӑччӗ. Вӑрах вот ҫыртӑм эп ӑна. Вот пӗтӗм студент ҫулӗсенче. Общежитире мар, аппа патне кайсан ҫыратӑп. Кайра ҫырас тесе каялла ҫырас тесе тӑрӑшса пӑхрӑм, пулмарӗ. Пурне астӑваймастӑн. Тӳртен калакан тӑванне юрайман теҫҫӗ халӑхра. Виталий Петровича айӑпсӑр элекленӗ пултаруллӑ ҫынсене тӳрре кӑларма тӑрӑшнӑшӑн аспирантурӑран та хӑтарнӑ. Ман пӑтӑрмахлӑ пулчӗ пурнӑҫ. Мана аспирантурӑран кӑларса ячӗҫ. Аспирантура хыҫҫӑн Юман, Мӗтри Юман пултарулӑхне тӗпченӗшӗн Мӗтри Юман писатель ун чухне вӑл вӑрҫмалли ҫын пулнӑскер. Кӑларса ячӗҫ. Кайран каялла илчӗҫ. Ун чухне вот парти пухӑвӗнче историпе филологи факультетӗнче сӳтсе явнине астӑватӑп. Ку ман ҫакӑншӑн мана ӗҫрен кӑларса янӑ ӗнтӗ. Ҫак кӗнекене пуҫтарнӑшӑн. Ҫӗнӗрен пуҫ, ӑна арестовать тунӑ ӑна. Ку кӗнекен алҫырӑвне арестовать туртса илсе манран. Ҫавӑн хыҫҫӑн ӗҫрен кӑларса эпӗ ӑна кайран тӗпчев институтне килнӗ 25 ҫултан ҫӗнӗрен пуҫтартӑм. Вот. Фотосене, ҫавӑн малтан ҫӳремен пулсан ку кӗнеке тухаймасть. Тухсан та пичетленсен кӗске тухаҫҫӗ. Ун биографийӗ пулмасть. Нимле материал та ниҫта та ҫук. Эпӗ кӑна ӑна унӑн йӑмӑкӗнчен илнӗ фотоӳкерчӗкне. Йӑмӑкӗ Тростина, Вера, пурӑнатчӗ Мускавра ун чухне. Хальхи вӑхӑтра хӑш енӗпе ӗҫлетӗр? Мӗн туса хӑварасшӑн-ха тата? Халӗ ман сӗтел ҫинче васкавлӑ якатса тӳрлетсе ҫитермешкӗн мӗн пур чӑваш сӑмахлӑхӗн ятармӗкӗсем, вырӑсла чувашский литература, литературоведческие термины, Алҫыру выртать апсан ҫурӑм хыҫӗнчех вӑл. Ӑна мана Чӑваш кӗнеке издательстви кӗнеке кӑларӑшӗ плана кӗртӗпӗр пуль тесе шантарчӗ. Мана вӑл чирлӗ чӗре ҫине эмел хунӑ пекех савӑнтарать. Унсӑр пуҫне акӑ чӳрече панчи купаланса выртать ача-пӑча литератури. Чӑваш туйӗ те кунта купаланса выртать. Ун ҫумӗнчех Шупашкар районӗ валли пуҫтарнӑ энциклопеди материалӗсем. Наци энциклопедине алӑ тӑмпа кӑларас шанчӑкӗ те сӳнмен. Эсир общество ӗҫне ҫав тери хастар хутшӑннине пӗлетпӗр ӗнтӗ. Ҫак Чӑваш наци конгресне тунӑ ҫӗре те хутшӑннӑ теҫҫӗ. Тӗрӗсех-и вӑл? Ну, ҫынсем калаҫҫӗ пулсассӑн суеҫтермеҫҫӗ пуль. Эпӗ унӑн пӗрремӗш уставне ҫыраканни, пӗрремӗш хут ӑнлантарса параканни. Хыпар хаҫатна пичетленӗ, кайран тухнӑ вӑл. Кампала Николай Лукояновпала эпир пӗрремӗш хут Конгресс чӑваш халӑхне пуҫтаракан орган власти ҫинчен калаҫса татӑлнӑччӗ. Ҫыртӑмӑр. Гена Фомиряковӑн мастерскойӗнче ҫыртӑмӑр, тӳрлетрӗмӗр. Вара вӑл пичетленчӗ Хыпар хаҫатра пӗрремӗш страницӑра. 91-мӗш ҫултах вӑл. Халӑх ӑна мӗнле йышӑнчӗ? Ана вӗсем асӑрхаман. Вӑл ҫӳлте тӳрех ҫӳлте хыпар тесе ҫыр, унпа юнашар лартнӑ халӑх асӑрхаман та. Но Верховный Совет, Аслӑ Советӑн чухне асӑрханӑ, пирӗн ыйтӑва тивӗҫтерчӗҫ, питӗ нумай пулӑшрӗҫ, 92-мӗш ҫулта иртрӗ. Но хӑрарӗҫ вӗсем ирттермешкӗн тӳрех. Малтан кӗтрӗҫ вара тутарсем те пирӗн хыҫҫӑн пуҫланчӗҫ тутарсем. Вара Кубаревпа, Аслӑ Канашӑн председателӗ Кубаревпа эпӗ вӗт тутарсен пӗрремӗш курултайне кайса килтӗмӗр. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн хӑюллӑн тытӑнчӗ пулӑшма. Ирӗк памасӑр ҫавах тӑваймастӑн. Лайӑх иртрӗ. Пӗрремӗш конгресс, пӗрремӗш съезд. Эпӗ ун иккӗмӗш ларӑвне ертсе пытӑм. Пӗрремӗшне Яковлев ертсе пынӑччӗ. Вӑл. Тӗлӗнмелле, халь тепӗр хут тума ҫук уяв вӑл. Нихҫан та медаль, орден илессишӗн ҫунман Виталий Станьял. Тӑван халӑхшӑн усӑллӑ ӗҫ тӑвасси уншӑн яланах малта пулнӑ. Вӑл тата ыттисем тӑрӑшнипе Иван Яковлев обществине, Чӑваш халӑх хуралне, Ваттисен тӗп канашне, Чӑваш таврапӗлӳҫисен пӗрлӗхне, Чӑваш халӑх академине йӗркеленӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫак ҫул Чӑваш Ен культуришӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Тӑван литература классикӗ, вилӗмсӗр Нарспи поэми авторӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма тӗпе хурса 2012 ҫула Константин Иванов ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Сӑмахпа ҫеҫ мар, ӗҫпе те тивӗҫлӗ ирттерме палӑртнӑ чӑваш классикӗн ҫулталӑкне. Тин кӑна-ха Чӑваш наци конгресӗн делегацийӗ Слакпуҫне ҫитсе курчӗ. Тӗнче шайӗнчи классикӑн Константин Ивановӑн тӑван ҫӗрӗ, Пушкӑртри Слакпуҫ ялӗ чӑвашсене темле асамлӑ вӑйпа хӑй патне туртать. 2015 ҫула Чӑваш Республикинчи вилӗмсӗр поэтӑмӑра халаллани вара пире ун пултарулӑхне ҫӗнӗрен тӗпчеме, ун ҫине тата та анлӑрах пӑхма хистет. Ҫакна шута илсе Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем поэтӑмӑр ҫуралнӑ тӑрӑхра пулса курчӗҫ. Чӑваш классикне халалланӑ ҫула ҫӳллӗ шайра ирттересси пирки унӑн ентешӗсемпе сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн пайташӗ Эдуард Бахмисов ял уявӗсене нимелле майпа ирттерессипе самай пуян опыт пухнӑскер, чаплӑ поэтӑмӑра асӑнса ҫу уйӑхӗнче тӗнче шайӗнче пысӑк уяв ирттерме май пуррине каларӗ. Унӑн шухӑшне пурте ырларӗҫ. Хӑнасене Слакпуҫри музей комплексӗпе те паллаштарчӗҫ. Ку пысӑках мар ялта тӑватӑ музей. Константин Ивановпа Яков Осай еткерлӗхне чыслӑн упранӑшӑн хӑнасем чунтан савӑнчӗҫ. Кунта килсенех сывлӑшӗ те урӑхла пек, йывӑҫӗсем те урӑхла пек, ҫыннисем те урӑхла пек. Чӑн та, чун савӑнать. Эпир хамӑр чӑвашлӑха туя пуҫларӑмӑр тата ытларах. Кунта килме эпир тахҫанах ӗмӗтленнӗ, шухӑшласа пурӑннӑччӗ хальччен. Халь ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ тӑрӑшнипе эпир ҫакӑнта ҫитрӗмӗр. Хальччен кӗнекере ҫеҫ вуланӑ пулсан эпир Константин Иванов ҫинчен, унӑн ҫуралнӑ ҫӗршывӗ ҫинчен. Халь эпир ҫакӑнта тӑратпӑр, темле асамлӑ вӑй пирте чӑнах та. Пӗрле вӗрсен хапха та уҫӑлать теҫҫӗ халӑхра. Пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ хастарсем палӑртнӑ уявсемпе мероприятисем пуян та усӑллӑ пуласса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Зоя Яковлева. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе паянлӑха сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепрер пуличчен.